بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lasemenn dernier, nou ti explik enn tipe lor valer ki Lislam inn donn madam. Alor, azordi, mo ti anvi kontigne lor la, dan enn lot faset, dan enn lot vole, nou pran enn parti ladan, konsernan bann madam avek ledikasion, ledikasion islamik, savedir ki par bann madam ena dan ledikasion islamik, linportans pou zot, e ki rol zot inn zwe, e ki rol zot pe zwe ankor, e ki rol inportan zot ankor ena pou zwe dan ledikasion, ledikasion islamik, ledikasion zeneralman, ki li dan lafami ouswa dan lasosiete. Alor, avan, nou bizin konpran ledikasion, so linportans zeneralman dan din. Se enn gran topik dan limem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn met enormeman lanfaz lor al-ilm, al-ilm ki vedir lakonesans. E mo pe dir ledikasion, kifer? Parski nou pa pou gagn lakonesans si nou pa pou pas par sa prosesis ki apel at-ta'lim avek at-ta'allum, savedir ansegne e aprann. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, li adres li a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa qul rabbi zidni ilma," dan Soura Taha, "Wa qul rabbi zidni ilma," dir, "O Allah, o mo Rab, ogmant mo konesans." Alor, bann oulama dir nou ki samem pli gran prev valer, linportans konesans ki Lislam inn done. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah pe dir li, fer dwa pou ki, "O Allah, ogmant mo konesans." Donk, kan enn kiksoz nou fer dwa pou li ogmante, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer dwa pou li ogmante, sa kiksoz la enn gran kiksoz, enn gran valer sa. E pena lezot zafer ankor kot finn gagn lord pou dimann pou ogmante. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul," dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun?" Eski bann dimoun ki kone ek bann dimoun ki pa kone zot parey? Enn kestion sinp. So repons osi sinp. Definitivman non. Dimoun ki kone ek dimoun ki pa kone, zot pa parey. Me selman fode pa nou aret la, kestion-repons. Intelizan, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa se bann ayat sa. Alor, "Li qawmin yatafakkarun," pou bann dimoun ki reflesi. Me kot sa refleksion la? Asize reflesi an profonder. Eski dimoun ki kone ek dimoun ki pa kone parey? Non, zot pa parey. Pou dimoun la, personelman, li pa parey. Pou so fami, li pa parey. Pou lasosiete, li pa parey. E divan Allah subhanahu wa ta'ala, li pa parey. Ki li dan responsabilite, ki li dan privilez, ki li dan rann kont, ki li dan rezilta final. Alor, kifer nou fer koumadir li parey? Azordi, nou pou trouv mousalman so leta, li fer koumadir konesans avek lignorans parey sa. Dimoun ki kone ek dimoun ki pa kone parey sa. Ou pou trouve dan so demars, li pou dir ou li, non, pa parey sa, me selman dan so demars, li fer koumadir parey sa. Pena sa. Kouma ti ena lontan sa, linportans ki ti pe donn ledikasion la, azordi pena. Azordi pena. Sirtou opre bann madam. Alor, inshallah, taler nou get sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid din." Selwi ki Allah anvi dibien pou li, kan Allah anvi dibien pou enn dimoun, ki li fer? Eski li fer li vinn zoli? Eski li fer li donn li larzan, li donn li pouvwar? Eski li fer li viv bien lor later? Eski li fer li vinn enn gran dimoun? Non. Parski tou seki mo'nn dir la, la, ena boukou dimoun ki koumsa. Zot ena boukou larzan, boukou pouvwar, zot viv bien, zot korek lor later la, zot pe viv. Sa pa neseserman ve dir ki Allah ena anvi dibien pou zot sa. Pa neseserman ve dir ki Allah ena anvi dibien pou zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki Allah anvi dibien pou li, yufaqqihhu fid din. Li fer li konpran din. E fiqh, yufaqqihhu, donk sa, ena enn mo ki nou gagne ladan, se le mo fiqh, fa, qaf avek ha, ve dir dan langaz lakonpreansion. Donk, li fer li konpran din. Allah fer li konpran din. Ve dir osi, kan nou get li dan terminolozi sharia, fiqh ve dir, kouma nou kone, se lazirispridans islamik, savedir kouma nou viv nou lavi toulezour, tou bann ahkam ek tou bann masail. Lislam, so bann regleman ki li dir nou. Akoz sa, nou ena bann gran aimma dan fiqh, kouma bann gran lekol Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali. E al-fiqh, se osi lakonpreansion an se ki konsern aqida, parski Imam al-Azam, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, limem li pli gran imam dan fiqh, sa fiqh ki nou kone la, me li, kan li ekrir so liv dan aqida, li apel liv la Al-Fiqhul Akbar, pli gran fiqh. Donk, pli gran fiqh, se aqida. Donk, dan tou sa bann kiksoz la, enn dimoun li ena lakonpreansion profon. Sa dimoun la, Allah inn anvi dibien pou li. Parski boukou dimoun pa konpran azordi. Zot pa konpran par jahalat, jahl, lekontrer de ilm, zot pena ilm, zot pa konpran. Me ena dimoun, zot sipozeman ena ilm, zot ena Koran, zot ena hadith, me selman la osi zot pa'nn konpran. Alor zot mal konpran Koran, mal konpran hadith, zot interpret li kouma zot, zot anvi, zot sorti andeor sa sime ki bann salaf finn pran la. Savedir kan ou pou get zot konpreansion, ou pa pou kapav retras li, ale, monte, ale ziska bann sahaba, ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa bann dimoun la osi, zot pa'nn konpran. Malgre seki nou pe lir Koran, pe lir hadith, zot osi zot pa'nn konpran. Finalman, lerla ou gagn tou kalite bann sekt. Alor, selwi ki Allah inn anvi dibien pou li, li fer li konpran din. Alor, madam mousalman ki Allah inn anvi dibien pou li, se enn madam ki konpran din. Se enn madam ki konpran, ki konn Allah subhanahu wa ta'ala, ki konn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li konn limem antan ki madam, li konn so rol, so responsabilite, so privilez, e li kone ki linportans li ena, li kone ki rol li ena pou zwe, e li fer enn zefor, li aprann pou ki sa benefisie limem e benefisie bann lezot. Sa madam la inn konpran din, e sa madam la se enn madam ki Allah inn anvi dibien pou li. Allah inn anvi dibien pou li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa hadis la, seki mo pe dir, li zeneral, me mo anvi ki bann madam zot fer enn tarkiz, zot port atansion lor la, ki sa pou zot si sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man salaka tariqan", selwi ki pran enn sime, "yaltamisu fihi ilman", ki ladan sa sime la, li pe al rod konesans. Donk, li finn angaz li dan enn sime pou li aprann, pou li gagn ledikasion. Ledikasion o sans larz di term, hein, parski kan nou get ledikasion akademik, sa osi li inportan. Bizin kone bann langaz, bann diferan langaz. Mem kan ena pou aprann angle, franse, li inportan pou nou aprann li, nou bizin konn li. Nou bizin konn langaz arab, definitivman. Matematik, tousala, bizin kone. Lasians, bizin kone. Enn tigit bann dealing finansie, tousala, bizin kone. Bann baz, ledikasion de baz pou viv dan lasosiete, bizin kone. Enn obligasion kifaya sa. Savedir si pena dimoun ki konn li, tou dimoun pou gagn pese. Par exanp, matematisien si pena, accountant si pena, dokter si pena, dan enn landrwa, tou dimoun pou gagn pese. Me si enn, de dimoun inn al aprann, inn vini, lerla, ok, sa responsabilite la leve lor tou dimoun. Donk, me selman, konesans, kan pe dir isi, se konesans ki nafi, ki benefik. E pena konesans pli benefik ki konesans din. Konesans Koran, konesans sunnat de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konesans din, konesans fiqh, konesans aqida, konn Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn dimoun ki pran enn sime, li angaz li dan sa sime konesans la, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Alor, Allah pou fasilit pou li enn sime ver jannat. Koumadir se sime jannat ki li finn pran la. Ou anvi angaz ou dan sime jannat, alor koumans aprann kiksoz. Angaz ou dan aprann. Alor sak mousalman, misie ek madam, garson ek tifi, toulezour li bizin dimann li, zordi ki mo'nn aprann? Ki kiksoz mo'nn aprann zordi? Ouswa ki plan mo ena pou mo aprann enn kiksoz ki pou fer mwa rant dan sa sime jannat la, ki pou rapros mwa avek jannat, ki pou fer mwa vinn enn meyer dimoun, enn meyer misie, enn meyer madam? Parski kan de zour finn resanble, savedir yer kantite ki mo kone ek zordi ki kantite ki mo kone, li parey, be momem mo perdan. Zordi bizin plis ki yer. Demin, mo bizin konn plis ki seki mo kone zordi. Hadith kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa innal malaikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna." E bann malaika, bann anz, ki zot fer, zot tal zot lezel lor ouswa sou sa talibul ilm la. Talibul ilm, se enn term extra inportan dan din sa. Talabul ilm, la recherche de la connaissance, la quête de la connaissance. Dimoun ki fer sa, se talibul ilm. Alor sa dimoun la, bann anz tal zot lezel, ridan, par satisfaksion pou seki li pe fer. Alor, anz tal lezel la, se enn term sinbolik ki ve dir boukou kiksoz, parmi ladan, ena proteksion, ena Allah so rahmat, ena ankor boukou bann lezot zafer. وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض. E enn alim, enn dimoun ki aprann, ki kone, se enn dimoun ki tou bann kreatir dan lesiel ek lor later, zot fer istigfar pou li, zot fer dwa pou li. حتى الحيتان في الماء, mem ziska bann pwason dan lamer, dan delo. Al-ma, inn mete isi, savedir tou bann pwin dlo ki ena, tou bann kreatir ki ena ladan, zot fer dwa pou sa dimoun la. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. E siperiorite enn alim lor enn abid, la, li bon nou get sa de term la. Alim, se enn dimoun ki kone, e abid, se enn dimoun ki fer boukou ibadat. Isi, dan sa sans la, vedir enn dimoun ki fer boukou ibadat, selman li pa kone li, li pa alim. Li'nn aprann enn tigit fer ibadat, selman li fer boukou ibadat. Li bon, se enn tre bon zafer, me selman seki pli siperyer, se selwi ki kone. Bon, enn dimoun ki kone, enn alim, li pena sime ki li pa pou fer ibadat, sinon li enn fos alim. Enn alim ki pa met an pratik so konesans, li enn fos alim. Nou pe koz seki genuine la, seki vre alim. Savedir alim la, li, petet ou kapav trouve alim la pe fer enn tigit mwins ibadat ki sa abid la. Me selman so ibadat ena plis valer. Parski li kone ki mo bizin fer, kan mo bizin fer pou mo gagn Allah so satisfaksion. Abid la, ou trouv li pe fer 100 rakat zordi, selman dime li pas, li'nn fatige, li pe dormi. Alim la, li kone li, de rakat zis mo fer, pa fer nanye, me selman toulezour mo fer li regilierman, li ena plis valer, Allah pli kontan ki sa. Alor, kan mo pe dir alim, pa pran li zis o sans maskilin, enn madam osi kapav vinn alim, alima, parski li ena lintelizans li osi, e Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou finn trouve lasemenn dernie, kouma nou finn trouve dernie fwa, e Allah subhanahu wa ta'ala finn met li egal a misie. Li diferan, li konplemanter, me selman li egal. Alor, enn alim lor enn abid, li, siperiorite, li kouma dir lalinn, kan ou get lor lesiel, laplenn linn, zordi ou gete 14em lalinn azordi. Alor, kouma li gro, li inpozan, konpar li avek bann tipti, tipti zetwal ki pase, ki paret. Alor, sa alim la, so siperiorite, li kouma dir sa lalinn la. وإن العلماء ورثة الأنبياء. E bann oulama, bann dimoun ki'nn aprann, ki kone, zot bann eritie de bann profet. Zot bann eritie de bann profet. وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ودرهما. E bann profet ki zot inn kite, zot pa finn kit dinar avek dirham, zot pa finn kit larzan, zot pa finn kit bann pies lor avek bann pies larzan. Ki zot inn kite? وإنما ورثوا العلم, zot inn kit lakonesans. Donk, ou anvi vinn eritie de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, aprann din. Ou pou gagn leritaz de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Selwi ki finn trap sa, ki finn pran sa, alor li finn pran enn gran kiksoz, li finn gagn enn gran fortinn. Sa dimoun la, li finn gagn enn gran fortinn. Alor, aret galoup zis deryer dounia, zis deryer fortinn dounia. Boukou nou bann zanfan, nou bann garson, nou bann tifi pe aprann, alhamdulillah, pe eksele, me selman pe eksele zis pou dounia. E dounia la, li fer li vinn koumsa. Li pou angoufre sa zanfan la zis dan dounia. Dounia li koumsa li. Li pou rise, li pou pran zis pou li. Li pa pou kit nanye pou axirat. Si ou les dounia fer, li pou ris ou net. Li pou fer ou bliye Allah, bliye axirat. Alor fer atansion. Enn kote, nou ena enn problem, nou bann zanfan pa aprann, pe tom dan bann fleo, pe tom dan perdi letan, televizion, game, portab, avek bann lezot divertisman ankor, zanfan la pa aprann, li fel partou, ouswa li pas feb, finalman, li vinn enn drop out dan sistem la. Lot kote, sa zanfan ki briyan la, li, li briyan zis pou dounia. Finalman, li vinn enn gran dokter, li vinn enn gran inzenier, enn gran profesionel, me zis dounia. Din pena ditou dan li. Alor, sa se bann failure, sa. Kifer? Parski si nou aprann zis pou dounia, nou bliye axirat. Sa se definision de enn dimoun ki pa intelizan, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li defini intelizan, se selwi ki travay pou axirat. Donk, pa krwar ou intelizan si ou'nn ariv, sipa ki kalite degre, ou vinn PhD dan ninport ki domenn, ou'nn bliye axirat, ou pa intelizan. Dapre definision Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Intelizan se ki? Al-kayyis, se selwi ki fer bann kiksoz an fonksion de axirat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ألا إن الدنيا ملعونة." Sertennman, sa dounia la, li modi sa. Mal'oun, Sa mo la, so verb se la'ana, vedir modir. Ladan mem nou gagn lemo la'nat, malediksion. Se lekontrer de rahmat. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dunya la, li modi sa. Malediksion lor la sa. Pena rahmat dan sa dunya la. Ou realize? Tann sa parol la enn kou. Dunya la, li modi sa. Li dir, mal'ounun ma fiha. E tou seki ena ladan, li modi. Illa, exsepte. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer exsepsion. Illa dhikrallah, exsepte Allah so zikr. Savedir ninport ki kiksoz ki fer ou rapel Allah, ki retourn ou ver Allah, sa li pa modi. Ladan ena lekontrer, e lekontrer rahmat, lekontrer la'nat se rahmat. Ladan ki ena rahmat. Savedir ninport ki kiksoz ki li detourn ou depi Allah, depi Allah so zikr. Li fer ou bliye Allah, li fer ou elwagne depi Allah. Sa kiksoz la, li modi sa dan dunya. Fer atansion. Enn kiksoz ki pe, sinp, par definision, nou apel sa tagout. Walladhina kafaru awliya'uhum at-tagout. Bann dimoun ki fer koufr, alor zot bann awliya, zot bann kamarad, bann protekter, se tagout. Tagout, se shaytan, se tou zafer, seki tir dan Allah so zikr. Yukhrijunahum minan nouri ila dhulumat. Li tir zot depi dan lalimier, li amenn zot dan nwarte. Samem la'nat la sa. Alor, tou bann kiksoz ki ena tre avek Allah so zikr, wa ma walahu, Allah so zikr, e tou seki amenn ver Allah so zikr, wa aliman wa mutaallima. E enn alim, enn dimoun ki li ena akerir lakonesans, li ena lakonesans din, sa dimoun la, li sorti andeor sa la'nat la, li gagn rahmat. Me selman mwa avek ou, nou pa alim. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn inklir enn lot mo ladan, mutaallim, mutaallima. Enn dimoun ki li, li pe aprann aster. Li osi, li sorti ladan. Savedir, ou kapav vinn dan kategori bann ki gagn rahmat, ki pa dan la'nat la. Ki manier? Ou nek ena pou angaz ou dan lakonesans, resers lakonesans. Alor, lakonesans, eski se zis garson ki bizin gagne? Sa se enn gro problem ki ena. La dernie fwa nou ti gete, bann dimoun fer preferans lor garson. Garson ki bizin aprann. Tifi pa bizin aprann sa. E se enn zafer ki vinn dan kiltir dan boukou bann pei ankor, azordi ankor ena koumsa. Alor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met lanfaz osi lor ledikasion bann madam, bann tifi. Par exanp, li dir, "Ayyuma rajulun kanat indahu walida," enn dimoun, li ena enn tifi, "fa'allamaha," li finn donn li lakonesans, li finn donn li ledikasion. "Fa ahsana ta'limaha," e li finn fer ihsan lor la, savedir non selman li finn donn li ledikasion, li finn donn li meyer ledikasion dan meyer fason. Fer ihsan ladan. "Wa addabaha," li finn donn li meyer akhlaq, meyer adab, meyer fason konporte. "Fa ahsana ta'dibaha," e li finn fer sa dan meyer fason. Pa zis, kouma dir, lao, lao, akoz li enn tifi, bon, li bizin lekol. Ale, avoy li lekol. Kouma li ariv enn laz, li pa pe tro fer bien, ale, fer li aret lekol. Non, pa koumsa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ahsana ta'limaha, ahsana ta'dibaha." Fer li dan meyer fason, meyer ledikasion ki ena ou donn ou tifi. Meyer ta'dib, meyer ledikasion sivik ou donn ou tifi. "Thumma a'taqaha wa tazawwajaha." Apre sa, kouma dir, papa la, li liber li, li marye li, li fer li marye. Papa la, so rol inn fini la, aster la, misie la, so rol ki koumanse. Alor, "falahu ajran," sa papa la, li gagn doub. Li gagn de fwa plis ki si li ti pou fer sa mem zafer la pou enn garson. E nou pou zwenn sa avek bann lezot ahadith ankor, kot sa li vinn enn mwayin pou sa papa la, donk, li gagn jannat. Alor, nou pou trouve ki dan lakiltir islamik, depi lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ledikasion finn ena enn gran par ki bann madam finn zwe ladan. Nou koumans par Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Mo ti deza explike ladernie fwa konsernan li. Donk, li finn vinn enn parmi bann gran oulama, bann gran fouqaha, parmi bann sahaba, e li finn ansegn boukou. E Aisha radiyallahu anha, dapre sertin bann oulama, kan bann dimoun ti pe vinn poz li kestion, bann dimoun ti pe gagn onte, kouma dir, sa valer, sa grander ki li ena la. Ummul Mu'minin, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so madam, dimoun, bann misie ti pe gagn onte pou koste kot li, pou poz kestion. Alor ki li ti pe dir, li ti pe dir, "Sal, fa ana ummuk." Dimande, parski mwa to mama. Kifer? Parski nou apel zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann madam, "Wa azwajuhu ummahatukum," kouma Allah dir dan Koran. E so bann madam, se zot mama sa. Donk, se nou bann mama sa. Ummul Mu'minin. Alor li dir sa dimoun la, demande parski mwa to mama. Koumadir pa bizin gagn onte, demande. Alor li, li la pou ansegne. E parmi bann dimoun ki finn aprann avek li, nou pa pe dir aprann enn tigit koumsa la, hein, se pran riwayat, aprann bien. Ena 299 dimoun parmi bann sahaba, parmi bann tabi'in. Sa se enn alim ki dir sa, hein. Ena petet bann lezot kapav dir bann lezot zafer. E parmi ladan, ena 67 madam. Donk, enn gran parti ladan, bann madam ki finn aprann avek li. E Aisha radiyallahu anha, li ti pe dir, "Ni'man nisa nisa'ul ansar." Li ti kontan bann madam bann Ansar, kifer? Li dir, "Ba, sa se bann bon madam, kifer? Parski lam yamna'ahunna al-haya an yatafaqqahna fid din." Haya, koumadir, zot pa finn gagn onte, sa pa finn anpes zot pou al aprann, pou fer tafaqquh, savedir aprann dan profonder fiqh, dan din. Alor nou gagn indikasion isi ki bann madam, bann Ansar, ti pe aprann boukou. Donk, ti ena bann fuqaha parmi bann madam. Alor, enn hadith inportan, li bon nou souligne, enn group bann madam finn vinn get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot inn dir li, "Ghalabana alayka ar-rijal." Bann, koumadir, bann misie finn pran le desi lor nou an se ki konsern ou. Trouve la, get trwa mo dan arab, "Ghalabana alayka ar-rijal." Nou gagn difikilte pou tradwir li dan enn lot langaz. Trouve ki kantite langaz arab li ris. Alor, koumadir bann madam la, zot pe dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann misie toultan zot gagn ou konpagni, zot gagn ou latansion, ou ansegn zot, zot aprann avek ou. Me selman nou bann madam, nou pa gagn sa kantite la, akoz sa bann misie inn pran le desi. Alor li dir, zot dir, "Faj'al lana yawman min nafsik." Alor donn nou enn zour, akord nou enn zour kot nou pou gagn ou latansion. Min nafsik vedir ki ou met sa zour la e, koumadir, ou rezerv ou, koumadir, exklizivman pou nou, pou bann madam. Alor, fawa'adahunna yawman laqiyahunna fihi, fawa'adahunna wa amarahunna. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met enn zour zis pou zot. Sa zour la vini, vinn dan masjid bann madam. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam asize avek zot, li fer waaz, li ansegn zot, li exort zot, li donn zot konsey, li donn zot bann lord, donk li donn zot ledikasion islamik. Alor, sa se enn baz. Boukou fwa, zordi, malerezman, nou trouve laport inn ferme, laport masjid inn ferme pou bann madam, an se ki konsern ledikasion. Finalman, masjid inn rezerve zis pou fer sink fwa namaz, alor ki masjid li sipoze enn sant nerve sa, enn plas kot ena boukou bann aktivite. Alor, masjid la, li ouver pou misie, sink fwa par zour, zour Jumma, tousala, me madam la, li enn tipe lese pou kont. Akoz sa, li inportan dan tou bann masajid, e la, enn lapel nou fer a bann dirizan masjid, bann dimoun ki diriz bann masjid avek bann diferan sant islamik, ki ouver laport a bann madam, organiz bann zafer pou bann madam. Ena fwa nou fer bann kiksoz, nou met misie la, nou met madam la. Alor madam la vini, li gagn ti zafer, li ale. Me selman fokis lor misie. Program la pou misie sa. Ouver enn ti plas pou madam laba, gete si zot anvi, zot vini, si zot pa anvi, zot pa vini. Lerla ou pou trouve de trwa bann vie, vie kala inn vini. Mo pa pe dir sa dan enn fason pezoratif, hein? Kouma enn fwa, fer enn kiksoz, ou trouv zis bann vie, vie madam ki'nn vini la. Lerla nou dir bann madam la, be ou kala, ou'nn fini pran sime Jannat ou. Kan ou get sa vie madam mousalmann ki'nn vinn asiz dan program pe ekoute la, sa enn dimoun Jannat sa. Ou'nn fini gagn Jannat ou kala. Me sa zenn tifi ki ou'nn kite lakaz la, li ki ariv li? Ou'nn kit li lakaz, ou'nn vini? Alor, pa finn ena nanye pou cater, koumadir pou pran kont ledikasion sa zenn tifi la. Alor, bizin ena bann demars, bann inisiativ pou get ledikasion bann madam. Kan mo pe dir ledikasion bann madam, mo redir, pa nek dir, koumadir, ouver masjid pou misie, be madam la gagn ti plas la. Non, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer. Li'nn rezerv masjid pou madam sa zour la. Rezerv enn program pou madam sa zour la, parski madam so bann ihtimam, so bann humum, so bann kestion, so bann kiksoz ki ou bizin trete, li diferan. Alor, bizin ena bann program, bann lespas spesial pou bann madam. Sa se enn zafer ki manke. Ena plas pou, par exanp, enn madam, li, ou pran ou madam, ou ale avek ou zanfan, ou'nn ariv enn plas, bizin fer namaz. Ou aret kot masjid, ou fer namaz, masjid la, akeyir zis misie li. Pena plas pou madam. Ena enn ti plas deryer, me selman inn ferme akle, ena kadna laba. Madam la o karan. Donk, madam la, ki li fer, li pa pou fer namaz li. Koumadir, li'nn ankre dan lespri dimoun ki madam la, li pa neseser li fer namaz li. Misie la ki bizin fer namaz. Eski nou pou kontign nouri sa dan nou sosiete? Kan misie la, li pe vinn namaz, li pou vinn namaz li, li serye li. Li ena enn garson dan lakaz, li pou met dir lor garson la, nou al namaz. Be tifi la dan lakaz pa pou fer namaz li, personn pa kas latet. Madam pa pou fer namaz, personn pa kas latet. Kan ena maryaz, Razak Mohamed, toultan mo pran sa lexanp la, ena masjid deryer, alhamdulillah. Ou trouv tchatcha la, li, avek so ti labarb, alhamdulillah, kan ariv ler namaz, li ale al fer namaz. Zenes la, non, so seve inn bien pegne la, kot li pou al sifonn sa la? Li pa pou fer namaz. Pa pe pran kont mem namaz la. Madam avek tifi la, sa bliye sa. Li pa panse mem ki sa madam la bizin fer namaz la. Sirtou get sa bann konbinezon zot mete la, la. Ou kapav fer namaz ladan la? Sa makiyaz ki'nn mete la pou met delo pou fer wazou lor la, la. Ale pa fer nanye, ti kapav fini fer wazou lakaz, me sa osi pa'nn panse. Ki nivo nou'nn arive? Dir mwa enn kou ki nivo nou'nn arive. Apre nou pou plengne. Sa mem fami pou galoup avek Maulana, "Maulana, get mo tifi, get mo garson. Mo pa pe kone ki mo pou dir li. Mo'nn ariv kot pa kone. Ou mem ou gete ki pou fer." Be Maulana, ki pou fer laba? Maulana, li dan ou lakaz toulezour, kan ou ena pou fer tarbiyat sa zanfan la, li. Ki Maulana pou fer? Li ena baton mazik dan so lame, li. Alor, nou bizin reget bann zafer an profonder, nou bizin reget bann baz, bann sours. Nou negliz nou bann zanfan. Mo redir, bann masajid, bann sosiete islamik finn negliz bann zanfan mousalman, finn negliz bann tifi mousalman. Azordi, kan nou get kat kote, nou trouv bann fleo. Alor, avan ki, koumadir, nou bouz latet, nou get enn tipe noumem, sakenn parmi nou, sirtou bann dimoun ki ena responsabilite, sakenn demande, "Be mwa, ki mo rol ladan? Ki rol mo finn zwe ladan? Kot sa mo finn fel ladan, mwa?" Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn rezerv enn plas zis pou bann madam. Alor, nou pran sa kom enn baz. Nou repans inpe nou bann aktivite, nou repans inpe nou bann lespas ki nou fer, nou bann lespas ki nou kree, nou bann platform ki nou kree. Ki plas nou donn sa zenn tifi ki pe vini, ki pe grandi la? Ou pou trouve, ena fwa, bay la, li bien parezgar, hein, ek so labarb, ek so bone, so djouba, li partisip dan bann program islamik. Me selman, lakaz, li kit so madam avek so tifi, avek Dajjal. Avek Dajjal, so bann instriman, so bann azan. Li kit zot devan televizion, li vini. Be lerla ki pou arive? E se la kot nou trouv rol mama rantre. Mama la dan lakaz, li ena enn rol pou zwe. Taler, enn ti moman taler, inshallah, nou pou get sa. Alor, nou get enn tipe ki par bann madam finn zwe dan ledikasion islamik. Ou kone, ledikasion islamik, li sorti depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn transmet, li finn vini. Ena bann zafer ki apel bann isnad. Dan boukou fason ki fer sa, dan bann sanad. Sanad dan hadith, sanad dan transmet Koran, sanad dan transmet bann diferan konesans. Par exanp, Sahih Bukhari, ena enn sanad sa. Ki arive si enn dimoun, enn zour enn inprimri, li inprim Sahih Bukhari, li met bann foste ladan? Ena bann sanad ki pou chek sa. Atansion, ena kiksoz ki pa bon ladan. Koumsa, ledikasion din, linn baze lor bann isnad. Donk, finn ena bann dimoun, bann mayon dan lasenn ki finn transmet sa din la. E parmi ladan, ena boukou, boukou bann madam. Nou kone Aisha radiyallahu anha. Nou ena, par exanp, Ummul Mu'minin, enn lot parmi bann Ummahatul Mu'minin, ena Ummu Salama radiyallahu anha. Alor, kouma Imam Al-Zahabi, rahmatullahi alayhi, li dekrir li dan Siyar A'lam an-Nubala, enn de bann gran liv lor biografi, li dir, li apel li kouma min fuqaha as-sahabiyat. Li parmi bann faqih, bann fuqaha dan parmi bann sahabiyat. Alor, li, li finn transmet boukou, ena boukou dimoun ki finn pran depi li, savedir ki finn pran riwayat depi li, pran bann hadith, aprann enormeman bann hadith depi li pou transmet, koumadir vinn dan lasenn de transmision, ena 101 dimoun parmi bann misie e 23 dimoun parmi bann madam. Donk, ki finn transmet depi Ummu Salama radiyallahu anha. Ena Ummu Darda. Dayer, enn ti anekdot konsernan Ummu Salama, dan trete Hudaybiyya, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer trete Hudaybiyya, finalman, li ti paret ki bann mousalman an dezavantaz, me selman, ti ena long term advantage ladan. Bann sahaba ti enn tipe, koumadir, dekouraze. Zot, avek zot ihram, zot inn vini, me selman trete la anpes zot rant dan Makka pou fer tawaf. Donk, zot enn tipe dekouraze. Lerla, Ummu Salama, radiyallahu anha, ti ena enn lintelizans extraordiner. Li, li dir a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ou kone, pou bann la swiv ou la, pou redonn zot kouraz la, koumadir kan pe koz ek zot, zot pe paret dekouraze." Li dir li, "Ou dibout, al pran ou zanimo, fer zaba, al raz ou latet." Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer sa, bann la toutswit zot swiv. Koumadir zot regagn enn lot kouraz, zot regagn enn lot lafors. Donk sa se insight de Ummu Darda, Ummu Salama radiyallahu anha. Nou ena Ummu Darda radiyallahu anha, ki enn lot de bann gran sahabiyat. Li, li dir, "Laqad talabtu al-ibada fi kulli shay." Mo finn rod ibadat dan tou kiksoz, me mo pa finn trouv li, exsepte dan sohbat, dan mujalasa bann oulama, wa mudhakaratihim, e dan zot bann dars ki zot fer. Donk, li, li finn retrouv li dan ledikasion din, kan li finn aprann avek bann oulama. Alor, nou ena boukou ankor bann lezot lexanp. Nou pran kelkzin ladan. Par exanp, Imam Muhammad ibn Saad. Li, li dir dan so gran liv ki apel At-Tabaqatul Kubra, enn liv biografi, li, li mansionn boukou, boukou ankor bann tabiat, bann sahabiyat, bann tabiat ki finn raport hadith. Ena Imam Ibn al-Athir, rahmatullahi alayh, dan so liv Usdul Ghaba. Usdul Ghaba, se enn liv lor biografi bann sahaba, bann tabiin, bann salaf. Enn de bann referans sa, kan nou koz bann biografi. Alor, ladan, li'nn met enn seksion spesial zis pou bann madam, telman ena boukou madam. Ena Imam, le gran Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, rahmatullahi alayh. Li, dan so liv Taqrib ut-Tahdhib, li, li mansionn pa mwin de 824 madam zot biografi. Parmi bann oulama, parmi bann ki pli proeminan dan transmision ledikasion din, parmi bann salaf. E koumsa ankor, ena boukou. Par exanp, mo anvi pran lexanp de enn parmi bann imam ki ti viv dan Lespagn, enn de bann oulama, Ibn Hazm. Li pa dan nou mazhab, nou pa dan so mazhab, me enn parmi bann figir, bann oulama ki finn ena dan lepase. Li, nou get enn tipe, li, seki li dir la, li donn nou enn lide ki manier ledikasion ti pe fer dan so lepok. Alor, Lespagn, sa lepok la, kouma dir, li ti enn, kouma dir, nou pe dir, lemond so Harvard, ti ete sa lepok la, la. Lislam ti o top, o some, sa lepok la. Alor, Ibn Hazm, li dir, "Rubbitu fi hijri an-nisa." Mo finn gagn mo ledikasion depi tipti dan, kouma dir, dan seksion bann madam. "Wa nasha'tu bayna aydihinna." Mo finn grandi, kouma dir, ant zot lame. E mo pa finn konn, apar zot, mo pa finn konn bann misie, kouma dir, kom presepter, kom edikater, avan ki mo vinn laz piberte, kouma dir, mo vinn enn zenes. Li dir, tan ki mo pa vinn enn adolesan, mo pa ti konn, kouma dir, aprann dan lame bann misie, mwa. Zis avek bann madam, depi tipti ziska grandi. Savedir, sa lepok la, ledikasion bann zenn zanfan, ki li garson, ki li tifi, ti pe fer avek bann madam, sa. Alor, li, ki li dir? Li dir, "Wa hunna allamnani al-Qur'an", zot finn ansegn mwa Qur'an, zot finn ansegn mwa boukou bann, zot inn ansegn lapoezi, par exanp, ti ena bann ar ti bien devlope sa lepok la, e zot inn mem ansegn mwa lakaligrafi. Donk, tou sa bann domenn la, ti pe ansegn din, biensir, Qur'an avek bann lezot disiplinn, me ankor bann lezot kiksoz, kouma nou aprann isi, bann ar, bann lezot zafer, sa bann madam ti pe ansegn. Lerla, kan li vinn laz piberte, li vinn enn zenes, li pa kapav kontign res ek madam, lerla li vinn dan lame bann misie, so ledikasion fer lor enn nivo pli avanse. E parmi ladan, kan nou dir bann misie la, bann misie parmi bann lezot madam ankor, parski fode pa nou dir ki ledikasion avanse la, li rezerve zis pou bann misie, me ti ena ankor bann madam ti pe ansegn li. Ena enn gran madam ki apel Fatima bint Muhammad ibn Ahmad as-Samarqandi. Li, li enn de bann gran, gran oulama ki finn viv avan. Alor, li finn gagn enn gran plas parmi ladan. E finn ena boukou, boukou bann misie ki finn aprann avek li. Li ti ena, sa lepok la, sultan, lerwa, Nouruddin Mahmoud, ki ti enn bon lerwa, enn parmi bann gran leaders mizilman. Li, toultan, li ti pe fer mashwara avek sa madam la. Lor bann kiksoz intern, lor bann zafer politik, bann zafer kan ena pou management, par exanp, li ti pe al konsilte sa madam la. E sa madam la, so misie ki ti enn gran alim osi, ki ti apel Al-Kasani, li, misie la, toultan, li ti pe konsilte so madam lor bann kiksoz, e ena fwa madam la ti pe koriz li tou, lor bann zafer din, lor bann zafer masail, lor bann fatwa. Ena le gran tabi'i, Saïd ibn al-Musayyib, rahmatullahi alayh. Li, li ti marye so tifi. Alor, sa dimoun ki marye avek so tifi la, finn vinn so zelev. Donk, landime maryaz, dimoun la, li pe al aprann avek Sheikh Saïd ibn al-Musayyib. Lerla, tifi la dir li, "Non, pa neseser to ale. Tou seki mo papa kone, mo deza kone. Mo mem mo pou ansegn twa." Saïd ibn al-Musayyib, so tifi, li'nn ansegn li tou seki li kone. Ena Imam Al-Dhahabi, rahmatullahi alayh, ki rakont boukou lor tarikh. Alor, li, li rakonte ki enn lepok, kan, savedir dan laz dor de Lislam, kan bann dimoun ti pe marye zot tifi, bann tifi la ti pe aprann lakaz. Donk, ti pe fer dars, ti pe fer taalim lakaz, bann liv zot ti pe aprann avek papa la, biensir, e avek bann lezot profeser, kan marye tifi la, tifi la ale dan so trouso met bann liv. Avoy bann liv pou ki sa aprann la pa arete. Dan lakaz misie osi bizin kontigne aprann. Sa sete labitid. Azordi nou get bann trouso ki ena. Ena tou apart liv. Ena tou apart liv. Imam Malik, rahmatullahi alayhi, le gran imam, Imam Ahlil Madina. Li, so bann zelev ti pe vini, ti pe resite. Alor, ti pe resit Koran, ti pe resit sirtou hadith, ti pe aprann hadith par ker sa lepok la. Imam la, li pe fer dars so lakaz akote. Right? Kan bann zelev resite, bann zelev fer erer, pe resite par ker la, zelev fer erer, ou tann laport tape. Ki'nn arive? Imam so tifi inn tande ki zelev inn fer erer, li korize la. Li pa pou sorti pou vinn dir, li tap laport. Lerla imam dir li, "Ey, arete, relir seki to'nn lir la, la, ena erer ladan." Imam so tifi deza konn tou laba par ker, li'nn vinn koriz zelev isi. E Imam Malik so bann zelev, kisannla ti ete, nou kone. Donk, sa se kelke bann lexanp pou montre nou ki kantite, dan, kouma nou dir, laz dor de Lislam, ki rol bann madam ti ena. E nou konpar sa avek zordi, ki rol bann madam ena. Alor, la nou bizin get, kouma dir, enn mama so rol antan ki enn dimoun ki responsab pou tarbiya bann zanfan. Nou konn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Sakenn parmi zot, li enn berze, e sakenn parmi zot, li responsab pou so troupo. Sa mo responsab la, mo'nn tradir li responsab, me li plis ki sa, sa. Le mo an arab, se mas'oul. Mas'oul, li ismoul maf'oul, donk konpleman dobze, si nou kapav dir li koumsa. Le verb ki ete, se sa'ala. Sa'ala vedir demande. Mas'oul, donk, kan mo pe dir responsab la, savedir li accountable. Pou ena kestion lor la. Allah pou poz li kestion, samem ki vedir responsab. Kullukum mas'oul, savedir pou ena enn zour kot Allah pou poz li kestion, li pou bizin reponn lor so troupo, savedir sa kiksoz lor lekel li finn gagn responsabilite la. War-rajulu ra'in ala ahli baytihi, enn amir, enn sef, li enn berze, li pou reponn. Enn misie, kom sef de fami, li pou reponn pou so lakaz. E li dir, "Wal mar'atu ra'iyatun ala bayti zawjiha wa waladihi." E madam la, li enn berze, kouma nou dir, pou so troupo ki ete, se lakaz so misie. Madam la pou bizin reponn lor lakaz sa misie la. Misie la sef de fami li, me lakaz la, sa lespas prive la, madam la ki pou reponn pou sa. Responsabilite li, li'nn gagne. Anmemtan, responsabilite vinn pouvwar. Hein, enn zafer ki nou bizin lie ansam sa, hein. Pouvwar vinn ansam avek mas'ouliya sa. Malerezman, ena dimoun, li pran zis pouvwar, li kit responsabilite. E ena dimoun, donn zot responsabilite, selman pa donn zot pouvwar la. Lezot ki pran desizion dan zot plas. Isi, madam la, kan li pe gagn sa responsabilite la, ena enn tipe pouvwar ki li pe gagne dan so lakaz la. Donk, li bizin azir lor la, e li pou ena pou reponn pou sa. Wa waladihi, e lor zanfan la, zanfan misie la. Li ena responsabilite, donk, bann madam, pou ou zanfan, ou pou ena pou reponn. Ou pou ena pou reponn pou sa zanfan. Parski premie ledikasion ki sa zanfan la pou gagne, se avek so mama. Depi tipti. Nou get lexanp Ibn Hazm, li finn aprann avek bann madam. Alor sa zanfan la, premie ledikasion ki li pou gagne, premie profeser ki li pou gagne, premie liniversite, se so mama. Alor, kestion nou poze aster la, enn misie, enn zenes, li pe al marye, li pe fer proze, li pou ena enn fami, li pou ena zanfan, tousala. Kan so zanfan la, li bizin pran kont ledikasion, pardon, ledikasion islamik, ledikasion zeneralman so zanfan. Li bizin gagn traka ledikasion so zanfan. Kan li pe get so zanfan la, li bizin poz li kestion toulezour. Sa zanfan la, so ledikasion, kot inn arive? Ki mo pe fer pou sa? Sa traka la, kan li bizin gagne? Eski kan zanfan la inn ariv laz pou rant lekol? Kan inn ariv laz pou rant lekol, inn tro tar. Inn bien tro tar la. Eski kan sa zanfan la pe rant lekol maternel, la osi inn tro tar? Kan zanfan la ena 1 an, li pa ankor mem koumans koze, la osi inn tro tar. Si ou pe pran kont so ledikasion aster la, inn tro tar. Kan zanfan la ne, lerla, la osi inn tro tar. Ou kone kan pa tro tar? Avan ki ou marye, kan ou pe swazir enn madam, lerla ou bizin gagn traka ledikasion ou zanfan. Ou bizin dir, sa madam la, sa tifi ki mo pou swazir pou marye la, la, se mama mo bann zanfan sa. Premie profeser pou mo zanfan, samem sa. Alor, gete ki profeser ou pou donn li la. Enn ki dan lamod, enn ki so lespri li zis dan labote, pas zis divan laglas, ouswa enn ki so travay, so problem, se zis dounia, kontan divertisman, enn ki pena ditou konesans din, pa kone diferans ant halal ek haram, enn ki pa konn Koran ditou, enn ki pa konn Allah, enn ki pou ris ou misie ek zanfan la osi, pou tir zot, pou amenn zot andeor, pou tir zot depi zikrullah. Konbien misie ou trouve koumsa? Avan maryaz, li serye, apre maryaz, li'nn gate. Nepli trouv li, nepli tann li. Alor, get bien ki kalite tifi ou swazir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn tifi, swazir li pou kat kiksoz. Parmi ladan, li finn mansionn so din. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, swazir tifi la akoz so din. Swazir tifi la akoz so din. Samem pou vinn premie profeser ou zanfan, sa. Donk, si ou anvi gagn traka, si ou gagn traka ledikasion ou zanfan, avan ou marye, kan ou pe swazir madam, swazir kisannla ki pou vinn premie profeser ou zanfan. Aster la, sa madam la, li, kan li kone li ena sa rol la, kan li kone li ena sa rol premie edikater sa zanfan la, alor li, li kone se enn gran, gran obenn pou li sa. Se enn minn dor pou li sa. Se enn mwayin pou li gagn jannat sa. Se enn mwayin pou li raprose avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski ou kone kifer, sa zanfan la, tou seki li pou fer apre, ena mama la so lame ladan, e mama la pou gagn sawab. Ou montre sa zanfan la alif, ba, ou montre li lir soura, ou montre li lir soura Fatiha, imazine konbien soura Fatiha li pou lir dan so lavi. A sak fwa, sak let ki li lir ladan, sa mama la pou gagne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه." Selwi ki finn gid enn dimoun ver enn lebien, alor, sa dimoun la, a sak fwa ki li fer lebien, ek tou bann dimoun ki swiv apre, sa dimoun, premie dimoun ki finn gide la, li pou gagne. "لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا." E sa dimoun ki pe fer sa lebien la, pou li nanye pa diminie. Par exanp, ou mama inn ansegn ou kiksoz, ou pe azir lor sa kiksoz la, ou pe gagn boukou sawab. Ou mama osi pe gagn sawab. Me selman fode pa ou panse ki kan ou mama pe gagn sawab, li pe diminie dan pou ou. Non, ou pe gagn full, li osi li pou gagne. Allah pa mank nanye li. Alor, akoz samem, par exanp, nou rapel hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث." Kan zanfan Adam, kan insan mor, tou so bann aksion fini, exsepte trwa kiksoz, sadaqa jariya, ilmun yuntafa'u bihi, enn konesans ki li'nn kite, ki pe benefik, e enn bon zanfan ki pe fer dwa pou li. Donk sa mama la, li kapav fer tou le trwa, li kapav kit sadaqa jariya, li ale atraver so bann zanfan. Li kapav kit enn konesans la avek so bann zanfan, li finn gagn sa sans ki personn dan lemond pa'nn gagne la. Li donn li sa zanfan la, koumadir, a leta vierz. Li, li met seki li anvi ladan. Li donn li enn paz vid, li ekrir seki li anvi lor la. Alor, si sa mama la inn les sa sans la pase, ki nou pou kapav dir li? Bann ki ankor ena sa sans la, napa les sans la pase. Ou'nn fini mor, ou dan kabar, ou sawab pe kontign marse. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir direkteman, "Waladun salihun yad'u lahu", enn bon zanfan ki pe fer dwa pou ou. Donk, tousala, sa mama la ena posibilite pou li fer, kan li pans ledikasion so bann zanfan. Hadith la kontigne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa man da'a ila dalala", me selwi ki amenn ver perdision, ki invit dimoun ver perdision, "kana alayhi min al-ithmi mithlu atham man tabi'ahu, la yunqasu dhalika min athamihim shay'a." Alor, tou bann dimoun ki fer amal lor sa perdision ki li'nn amene la, e tou bann dimoun ki swiv, tou zot bann pese, sa dimoun la pou gagne. Alor, mama, fer atansion. Si ou pe mal elve ou zanfan, si ou pe met zanfan la lor enn move sime, si ou pe donn li bann move frekantasion, bann move labitid, si ou anpes li fer bann bon kiksoz, alor tou traver ki sa zanfan la pou vini, ou pou ena enn par ladan pou peye. Fer atansion. Ena fwa, ou gagn bann problem sosial, bann problem avek bann zanfan. Kan nou, nou trouv sa, ki nou fer? Nou galoupe, nou al get papa zanfan la. Nou al fer li par de sa. Kapav repare. Ou get papa la, ou trouv papa la enn bon dimoun, so gran labarb, enn dimoun parezgar, li frekant masjid. Finalman, ou trouve papa la, li pa mem okouran ki pe pase. Li pa konpran nanye. Kan ou dir li sa, limem li gagn sok, li pa ti krwar. Kifer? Li'nn fer konfians mama lakaz pou fer tarbiyat, mama pa'nn fer nanye, li'nn fer lekontrer. Finalman, zanfan inn pous traver. Mo pa dir ki papa la pa an tor la, hein. Malgre so long labarb, malgre so namaz ki li fer, malgre tou so parezgar ki li parezgar, li'nn fel li osi la, hein. Premie dimoun ki'nn fel, se li la. Premie dimoun ki'nn fel, se li la, parski dan sa lakaz la, sef de fami, se paran la, la, papa la, li pa kapav pa kone ki pe pase la. Alor li, nou pou bizin poz li kestion, kan ou vinn masjid, ou'nn kit ou madam ek ou zanfan avek Dajjal laba. Me lot kote, madam la osi ena so rol. Ou kone, ena fwa, ena bann ka nou tande, madam pe asize pe get feyton lakaz ansam ek zanfan, inn met tipti la veye, kan papa pou sort namaz, fer kone, nou kapav tengn televizion la, lerla. Pe anbet misie. Alor, konbien koumsa, atraver televizion, nou finn invit Dajjal, so bann azan dan nou lakaz, atraver televizion, atraver lamizik. Sa se enn lot kiksoz dan limem, enn lot topik pou trouve ki manier Dajjal, so bann azan, ki manier Seytan, ki manier Tarout, zot finn rant dan nou lakaz, zot finn infiltre nou lakaz, zot finn rant dan nou leker, dan nou lespri. Alor, se atraver sa bann lese-ale ki ena dan lakaz la. E anmemtan, se atraver enn mank de konesans islam. Alor, ou misie, fer enn fason ki ou madam, ou tifi, li pe gagn ledikasion islamik adekwat, kouma bizin. E bann sosiete, bann basti, bizin asize ansam, get enn kou ki manier nou kapav fer. Ki manier nou kapav fer? Ou trouve, ou fer enn program la, pou bann zenes, pou bann garson, ou gagn boukou, 20, 25. Me sa bann garson la pena ser lakaz, sa bann paran la pena tifi. Kan ou fer program pou tifi, ou pa gagn nanye, ou pa gagn personn. Ou gagn enn, de tifi, sa si enn fwa letan. Me laplipar ditan, kan ou trouve, se bann dimoun aze ki vini. Avek boukou respe, avek boukou apresiasion ki nou ena, nou salie sa bann dimoun aze la. Zot inn vini, zot inn vinn, kouma dir, amenn barakat dan nou bann program ki nou fer. Me selman, ankor enn fwa, nou repoz zot sa kestion la. Kan la, ou'nn fini gagn sime Jannat ou, be sa tifi ki ou'nn kite lakaz la, ki ariv li? Ou pa pans li enn tigit? Ki pou ariv li demin? Alor, sa zenerasion la, pli ale, sa lakonesans pe ale. Nou pe fer enn refleksion, lot fwa la, dan masjid, ou kone kan nou, nou ti tipti, dan masjid, kan ena tarawi, kan ena iftar, tann zanfan pe galoupe, pe zwe. Ena dimoun get sa kouma enn move kiksoz, me fode pa. Sete enn garan de nou fitir, sa, azordi. Nou ki pe asize la, nou ki ti pe tourn tourne dan masjid kan ena iftar, nou ti pe al manz gato, tousala. Azordi, sa zenerasion la, la, be, get dan bann masjid azordi. Yer, mo'nn fer namaz dan enn masjid, trankil. Enn mous pa bouze. Ou trouv sa enn bon zafer. Me non, ou bizin poz kestion, be sa zanfan la kote? Sa ti zenes 7 an, 10 an, 15 an la, kot li? Li lakaz, petet, li pe zwe game, ouswa li divan televizion, pa kone kot li ete. Kot zanfan mousalman? Ale dan 25 an aster, ki pou ariv masjid? Kan sa bann vie dimoun ki pe fer namaz, zordi la, zot inn ale, masjid ki pou arive? Nou poz parey mem kestion pou bann madam, pou bann tifi. Kot nou bann tifi azordi? Demin, kisannla ki pou ansegn zot? Alor, sa se bann kestion ki kan nou poze, nou gagn traka lor nou fitir. Donk, nou fer dwa. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik fer islah bann misie, bann madam, bann zenn garson, bann zenn tifi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy ver nou bann resours pou asir nou konesans, nou ledikasion, pou asir nou ledikasion, bann resours an term bann platform, an term bann lespas, an term bann diferan posibilite, bann oportinite ki nou ena, e sirtou, sirtou bann resours imenn, bann oulama, bann dimoun ki kapav vinn ansegn nou, dan parmi bann misie ek dan parmi bann madam, ki kapav ansegn nou bann zanfan, nou bann garson, nou bann tifi, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik fer ki dan lakaz, dan nou lakaz, ledikasion islamik vini, Koran, ledikasion Koran vini, ledikasion sunnat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li iliminn leker, lespri nou bann zanfan avek konpreansion din, sa dibien ki'nn mansione dan hadith la, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa, donn zot sa, nou konpran din e nou kapav propaz sa din la, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah nou bann lakaz e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou fer sikse dan dunya ek dan akhira. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.